ambles. Dua-duanya ambles pas di guntungan. Aduh. Wah, celana atau apa, banyak betul lalat ini. Bro, pulang ya. Tinggal aja dosernya. Anjir. Aduh, malah ngendok dua-duanya. Lagi tunggu Eksa ini buat evakuasi. Eksanya jauh. Sekarang udah jam 3 kurang 5 menit. Ini hutannya yang di LC atau land clearing. Pohonnya. Oke lur, kita lanjut videonya kalau eksanya udah datang.
Tuh. Sugante kemana nyumput? Ah ya. Hah? Tadi dipaksa dari kemana nak? Kendor treknya. Kukira tadi jalan kaki nggak ada. Aku tengok mana nih orang kampret.
Wis parkir gak mau. Wis aku gas parkir pecah itu. Cocok ae suwi. Amplop kayu. Mau. Iyo. Parkir turuan lah. Jadi besok kita berdua sidang. Kenapa? Oh, sidang besok. Awet-awet lah punya alat. Nah, buat kerja tambah, mungkin awet. Iyalah. Ayo. Ya kan? Yo, wis jam 4:30. Salimin gak ada datang. Salimin. Sampai Bawa nggak?